kohal külaline ka Nuu ja Gazetast peatoimetaja, noh, ütlen siis asetäitjad käivad seal järkude kaupa, see on siis esimene või. Sergi ja Marko Mikkelsen traktant. Mõtlesime, et enne filmi, mis on kahtlemata vast ütleme sellise, ennem kui te raamatud või on oma ega seotud ei loe, siis asjast aru saamiseks on film väga oluline. Filmi, mida me hiljem vaatame, on teinud Andrei Nekrasov. Venemaal seda paraku vaadata ei saa. Üks kino seda ei võta, ta ei ole ju küll ametlikult ära keelatud, kuid ametigi siukene tore asi nagu asutuste enesed sensuur töötab Venemaal uskumatult kõvasti, mis tähendab siis seda, et keegi soovi, ütleme siis võimuga eriti tülli minna. Sellest sõltuvad kino toetused ja kõik muu selline ja saadi siis veel mingi pahandust oleks vaja. Aga korraks võib-olla sellest raamatust ja Nuu ja Gazetast. Ma ise olen Nuu ja Gazeta eelgi olnud ikkagi aastaid. Teadsin suhteliselt hästi ühte inimest, kes Nuu ja Gazetast teis ilmaneks, oli Anna Politkovskaja. Ma arvan, et tema on üks neist ajakirjanikest, keda Eesti inimestele vast ei olegi vaja tutvustada, sellepärast, kes viitsib raamatu poodi minna. See näeb, et tema raamatuid on seal tükki mitu ja nad on müünud ka niiviisi, et mõnestki neist kavandatakse igal juhul uut eraasi. Nüüd kui igasugused vene inimesed, kaasartud Sergei ise, on küsinud, et mis on siis huvitav tinginud eestlaste erakordse huvi Gruusia vastu, siis ma olen alati rõhutanud kahte aspekti. Üks asi on siit, et väikerahvad saavad ikkagi väikerahvastest paremini aru ja see on meile jube oluline. Teine asi on mõningad ajaloolised iseärasused ja just 20. sajandi omad, sest nagu eestlasedki saavutasid grusiinid iseseisuse 18. aastal ja mitte lihtsalt niisama iseseisuse, et ise oleks just kui sellest ainult rääkima, vaid ikkagi lääneriigid tunnustasid, nii nagu nad tunnustasid ka Eestit ise, siis vabariigina tunnustasid ka Gruusiat. Ja nagu ka Eestiga juhtus, ründas ka ometigi Gruusiat Nõukogude Vene võidukas sõjavägi. Ja kui eestlaste puhul juhtus siukene lugu, et venelaste rinne peatati kusagil 340 kilometri juures Tallinnast, sest Tbilisiga oli see asi 17 kilometrit Tbilisist. Ja kuni siis praktiliselt viimase padruni Tbilisit ju kaitsti ka. Et ikkagi siis Nõukogude armee tungis Tbilisi ja seostas siis ka Vene-Türgi kokkuleppega, mis tähendas siis seda, et Türgi andis tegelikult Kaukaasia Vene meelevalda. Oli Gruusia vabariik likvideeritud ja loodatud mingi moodustus, mille nimi oli Kaukaasia ANS või ENS või seal on päris mitu kummaliste haigete moodustest üksteise järgi riburu läbi. Tuletan meelde, et Gruusia toomane valitsus lahkus Gruusiast Itaalia taevaga. Ja kas 32. või 33. aastani igal juhul tegutses näiteks Vaba Gruusia saatkond veel Pariisis, aga siis ka Nõukogude ja Prantsuse siis lakkas seegi olemast. Aga need on igal juhul need ühisjooned, millest vast eestlased vägagi aru saavad. See raamat siin on siis valik artikleid, reportaaže, sõnumeid, analüüse, mis puudutavad siis 8. augustil 2008 alanud sõda ja Nuu ja Gazeta puhul on alati meeldinud see, et see on see osa Vene ajakirjandusest, mis ei jaga ajalugu ega siis ka tänast päeva mustateks ja valgeteks. Elik siis, kui ütleme ise, nad on ju suhteliselt pinnuks silmas Vene võimumeelsetele ja võimule, siis siit raamatu vahelt me ei leia absoluutselt sellised lugusid, mis õigustaks Gruusiat, et mõistaks hukka Venema üheselt, vaid see pilt on tegelikult palju kirjum. Sellest pildis on meile kui ütleme veidikene rahumeelsematele inimestele või grusiinid ka kindlasti sellised kohti, kus me ei saa täpselt aru, miks grusiin ühte või teistmoodi käitusid.
No aga Sienta oli muuses sõja algpäevil päris korralik kanal, mida kasutasid, mida kasutas nagu lääne meedia infoallikatena, kui nad kuhugi polnud veel jõudnud. See pärast No aga Sienta ajakirjanikud olid nii ühel kui teisel pool rinde joont ja siis eks sellest No aga Sienta pidevalt jälgides moodustus mingi pilt, mis väga oluliselt erines muidugi Kremli ametlikus koondist, aga erines tihti peale ka läänes pakutavas sellisest naiivisest koondist, kuidas pisikest süütud Gruusiat ründas paha suur Venema. Ma tuletan meelt, kui film on läbi, ukse kõrval on neid raamatuid müügil, minu mõelest 40 krooni tükk. Et kõik iga üks võib selle endale soetada, iga juhul soovitama soojalt. Mis? 10. 50, vabandust, kõik valesti meeles. Aga no ühesõnaga meie jaoks üks tarvimata loomult endiga. Aga ma annaksin sõna Sergeile, kes nüüd räägib vene keeles natukene Noja Gazetast, selle vast ajaloost, tekkeloost. Ja kui keegi noorematest aru ei saa vene keeles, siis müksake oma kõrval istavad vanainimest, et see tõlgib. Sassien keid. Mikrofoni ka vristutab ka muu üks.
Ну вот то, что эта книга здесь издана в стране, где горячо и искренне и близко к сердцу воспринимает этот конфликт, говорит о том, что что бы там ни говорили, но в России еще существуют и издания, и средства массовой информации, которые следуют принципу свободы слова, правды, независимости. Я думаю, что так было, так есть, и надеюсь, так и будет. Мы бы с этим очень не хотели бы, почему мы с таким интересом пошли на этот проект, чтобы мы хотим, чтобы вот то, что делают журналисты «Новой газеты», было доступно и в Эстонии, и в Латвии, и в Литве. Потому что нам кажется, что российская пресса, которая в последние годы представлена соседних с новой страны, она еще не отражает всего спектра мнений и всего спектра российской журналистики, в том числе серьезной политической журналистики. «Новая газета» существует с 1993 года, она создана группой журналистов. Просто именно группа журналистов. Она всегда существовала как независимая газета, даже когда ей помогают спонсоры, даже когда у нее появились акционеры. И мы очень надеемся, что это только первый шаг в нашей совместной деятельности. Мы думаем, что нам удастся сделать, осуществить проект. Мы сегодня такой небольшой сигнальный выпуск этого тела. Это обычный номер. Это номер, вышедший в среду прошлой недели. Мы тут ничего специально не собирали. Вы можете себе представить, в принципе, объем публикаций. И мне кажется, что многие из них заинтересуют не только российского читателя, но и людей, которые живут вместе и рядом с нами. Самое главное, мы хотим, чтобы мы все-таки больше понимали друг друга, понимали проблемы, вы наши, мы ваши, чтобы мы сближались, потому что тот информационный разрыв, который создался, мне кажется, он просто неуместен в современное время. Я хотел бы, но потом подумал, что это, наверное, не очень уместно будет говорить о том, что газеты, в общем-то, пользуются. Вы сами, как вы знаете, авторитетом и в Европе, и в мире есть порядка двух десятков престижных премий, которыми газета награждалась. Вот только что, буквально на прошлой неделе, была вручена, так она называется, медаль четырех свобод, из такой фонда Франка Розвельта, за как раз номинации за свободу слова и высказывания, свободу СМИ и высказывания. У этой премии, в общем, достойные лауреаты были, и мы этим гордимся. Спасибо. Если не знаю, не может быть каких-то вопросов, да, есть вопросы?